même en Australie, hein, même pour les oiseaux sauvages, c'est plus d'un. Dans la nature, si on peut dire, ils peuvent s'approcher facilement des maisons, hein, comme nicher en pleine ville, près des parcs, près des maisons, dans les parcs et les jardins. Puisque pour eux, il y a beaucoup de choses à manger. Hein, tout ce qui bouge attire son œil. Martin chasseur, il chasse des rongeurs, des reptiles. Même des petits oiseaux, enfin voilà, il y en a regarde. Parfois, il faut laisser un petit souvenir. C'est très bon pour le cuir chevelu. Ah, il faut préparer à l'avance. Finalement, avec les appareils numériques, ça va pas plus rapidement qu'avec les argentiques avant. Hein. Avant, ils déclenchaient tout ça, les appareils. Maintenant, le temps qu'ils s'allument et qu'on fasse la mise au point, qui est souvent automatique, c'est plus long. Les oiseaux, ils n'attendent pas, eux. Vu qu'ils décident, si... Tu vas voir avec ma chance. Non. Hein? T'es beau, ouais, tu sais. Ça, hein. T'es beau, t'es beau. Il est même capable d'attraper des oiseaux en plein vol. T'es chouette, hein? S'il les referme, je vois que le haut de ta tête, je te vois pas. Je te vois pas, regarde-moi. C'est un oiseau de la famille des Calaos, entre autres. J'aime pas ça. Donc le gros bec, bien sûr, ça le déséquilibre un peu en vol. Hein. C'est pas le vol léger. Certains petits rapaces qui font son poids, vous remarquez, sur la tête, je vois. 300 grammes. Il avait l'air d'être bien sur toi, hein. Non, t'inquiète pas. Au revoir, si t'arrives à attraper votre coca. Ouais, c'est pas grave, je te jure. T'aimes pas? Tu rates pas, hein. Ça dépend des jours. Les pattes, ça fait... Aujourd'hui, non, ça va, j'ai été chercher quand même. Vous avez remarqué, elle n'a pas de serre, hein, contrairement aux rapaces qui ont des griffes. C'est le grand bec, hein, qui est très pratique, d'ailleurs. Ce grand bec, donc, qui lui sert pour capturer ses proies, et ses pattes sont atrophiées. On va vous dire au revoir d'ailleurs. Martin chasseur, on l'appelle également Coca Bura, ça veut dire oiseau rieur.